A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, habibana syafi'ana maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ana maulana Muhammad. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Sehat? Bagaimana keadaan cuacanya? Sudah baik? Masih rasa panasnya? Masih rasa panasnya? Masih. Adalah sikit-sikit kan? Adalah sikit-sikit. Yang penting Allah hilangkan kabut asap, itu dah alhamdulillah. Baik, kita lanjutkan kitab Adabul Mufrad kita, karangan Imam Bukhari. Dah masuk ke hadis yang ke-290. Betul? Atau 200? Sampai ke berapa? Bab yang ke-139. Kemarin bab berapa? 38. Baik, 38. Mau selesai 38. Baik, mau masuk ke bab yang ke-139. Baik, yang terakhir, hadis terakhir dalam bab yang ke-138 daripada Muhammad bin Salam menyampaikan kepada kami, ia berkata, Abu Muawiyah mengabarkan kepada kami dari A'mash, dari Syaqiq, dari Abu Mas'ud Al-Ansari, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti ada seorang laki-laki jadi dari generasi sebelum kalian yang dihisap. Ia tidak memiliki apapun kebaikan, hanya sahaja ia suka membantu orang dalam masyarakat. Ia ada orang yang mendapat kemudahan rezeki, yakni dia termasuk orang yang kaya. Ia selalu menyuruh pembantunya untuk menghapuskan utang-utang orang yang sulit dalam membayarnya. Maka Allah berkata, kami lebih berhak melakukan hal itu daripada dia, maka Allah mengampuninya. Baik. Daripada hadis ini kita tahu bahawa Nabi menyampaikan bahawa generasi sebelum, umat sebelum kalian, yakni umat sebelum Islam, maka ada seorang laki-laki daripada umat yang sebelum ini, dia seorang yang kaya, seorang yang kaya, sangat-sangat kaya, tapi dia tidak mempunyai amal baik yang lain. Tidak mempunyai amal baik yang lain. Cuma dia ada satu amalannya. Apa amalannya? Yakni dia selalu menyampaikan kepada pembantunya. Dikatakan kalau pembantu nak nagih hutang, kan? Hutang-hutang yang dia berikan pada orang. Kalau orang itu susah bayar, maka dikatakan pada pembantu itu, kau sampaikan pada orang yang sulit membayar untuk tidak perlu membayar. Dihapuskan saja, aku ikhlaskan sahaja, katakan. Maka kata si pembantu itu, maka kerana itu Allah kata, yang lebih berhak lakukan itu adalah aku, kata Allah. Ya? Maka Allah yang maha kaya, Allah yang maha memberikan keampunan yang demikian, kan? Maka Allah kata kerana itu dia Allah ampuni dosa-dosanya. Laki-laki yang kaya tadi, kan? Walaupun tidak memiliki amal baik yang lain, dia suka mengikhlaskan utang yang diberi ketika seseorang itu memang sulit untuk membayar hutang. Faham dong? Bukan dengan sengaja tak bayar, sulit. Kalau sengaja tak bayar memang wajib anda nagih. Faham dong? Wajib antum tuntut, kan? Supaya dia tidak dihilang amal baiknya nanti, kan? Supaya tidak berpindah kebaikan dia kepada anda kerana gara-gara tidak membayar hutang. Tapi kalau orang itu memang sulit untuk membayar, maka tidak salah kalau anda mengikhlaskan. Apa dia? Mengikhlaskan. Ketika anda mengikhlaskan, tak kisah berapa pun nilainya, Allah memberikan keampunan dan balasannya lebih banyak daripada apa yang kita ikhlaskan. Faham dong? Nah, di sini akhlaknya tadi akhlak yang
baik, suka memudahkan urusan orang lain. Baik, lanjut. Bab yang ke-139. Bab bakhil. Bab bakhil. Siapa yang jadi haji bakhil nih? Dengar baik-baik. 296. Abdullah bin Abi Al-Aswad menyampaikan kepada kami, ia berkata, Humaid Al-Aswad menyampaikan kepada kami, Al-Hajjaj Al-Asawaf, ia berkata, Abu Zubair menyampaikan kepada kami, ia berkata, Jabir menyampaikan kami, ia berkata, Rasulullah bertanya, siapa pemimpin kalian, wahai Bani Salamah? Maka kami menjawab, Jud bin Qais. Tapi kami menganggapnya ya Rasulullah sebagai orang yang kedekut. Orang yang apa kedekut? Orang yang pelit. Maka Nabi SAW bersabda, adakah penyakit yang lebih berbahaya daripada sifat bakhil? Pemimpin kalian adalah Amru al-Jumah. Pada masa jahiliyah, Amr adalah penyembah berhala, tapi dia mengadakan jamuan makan jika Rasulullah menikah. Nah, di sini maka Nabi bertanyakan kepada satu kaum, kan, satu kelompok, siapa pemimpin kalian? Maka kata kaum itu, Jud bin Qais. Ya Rasulullah, pemimpin kami Jud bin Qais. Tapi kata orang, kan, orang yang ditanya oleh Nabi itu, tapi kami ya Rasulullah anggap Jud bin Qais ni seorang yang pelit, seorang yang bahil. Kan, dia pemimpin tapi sangat-sangat pelit, tak mau bersedekah, tak mau berbagi hartanya. Maka Nabi kata, adakah penyakit yang lebih berbahaya daripada sifat bakhil? Maka Nabi menunjukkan bahawa sifat bakhil itu dah penyakit yang sangat berbahaya. Terus Nabi kata, pemimpin kalian Amru al-Jumah. Pemimpin kalian Amru al-Jum'ah. Maka Nabi menunjukkan satu pemimpin yang lain. Nabi kata, orang ini dia dulunya penyembah berhala. Tapi ketika Rasulullah menikah, dia mengadakan jamuan makan, beri sedekah pada ramai orang. Maka Nabi kata, orang ini walaupun dia ini seorang yang kafir dulu, kemudian masuk Islam, kan, dia banyak harta tapi sifat dermawan. Seorang yang sangat sifat dermawan. Maka di sini pun menunjukkan kepentingan bahawa kita harus memilih pemimpin yang bukan pemimpin yang antara dermawan dengan pelit. Yang mana? Tetap pilih yang dermawan. Faham tak? Ini kan lagi musim-musimnya. Ramai orang banyak berdermawan, betul? Ramai orang jadi banyak baiknya. Ada ya? Betul? Saya tak sebut secara khusus, kan? Secara umum, kalau ada orang beri, terima, jangan ditolak, ya. Kalau ada orang beri, alhamdulillah, tak ada masalah. Itu sedekah, terima sahaja. Nak bangun masjid, dikasihkan dana, silakan, terima, bagus. Ini waktunya anda minta, kan? Dia nak kasihkan, terima sahaja, tak ada masalah. Kalau dia kata pilih saya, senyum sahaja. Senyum sahaja. Pilihan di tangan kita. Kita berhak memilih siapa yang kita mahu. Faham tak? Bukan orang beri ini aku akan undi dia lah, kan? Kan? Anda terima duit, itu sedekah, kan? Terserah kepada anda nak milih orang yang anda mahu. Faham tak? Faham tak? Ada orang yang calon sini, ada? Kalau ada, terima sahajalah. Terima sahajalah. Saya lanjutkan. Muhammad bin Salam menyampaikan kepada kami, hadis masih 297, usai menyampaikan kepada kami Abu Amir bin Umair, ia berkata, Muawiyah pernah menulis surat kepada Al-Mughirah bin Syu'bah yang berisi, tolong tuliskan kepada aku apa yang pernah engkau dengar daripada Nabi SAW. Jadi ketika Muawiyah bin Abu Sufyan menjadi pemimpin, kan, Muawiyah jadi pemimpin, kan, jadi khalifah setelah Ali, maka dia tuliskan surat kepada seorang sahabat yang lain, Al-Mughirah bin Syu'bah. Maka diminta, Muawiyah minta nasihat daripada sahabat Nabi yang lain, minta ada apa tidak Nabi menyampaikan hadis yang boleh kau sampaikan kepada aku, yang aku belum pernah dengar. Maka Al-Mughirah pun menuliskan surat kepadanya bahawa Nabi menyampaikan beberapa hal. Rasulullah melarang menebarkan isu yang tidak jelas kebenarannya. Nabi larang untuk sebarkan hoax, berita palsu, sampai anda tahu kesahihannya. Kedua, Nabi melarang untuk membuang-buang harta. Apa maksud membuang harta?
Boros kan bahasanya, betul, boros. Maksudnya antum membelanjakan untuk hal-hal yang tidak bermanfaat, kan? Terus Nabi melarang untuk orang banyak tanya. Ini penting nih jemaah di sini harus dengar nih. Nabi tidak suka orang yang banyak tanya, kan? Banyak tanya. Apalagi pertanyaannya itu memang luar biasa lah. Jadi tak suka banyak tanya, kecuali antum tidak faham, minta penjelasan itu boleh. Tapi jangan cuba alasannya tanyanya untuk menguji ustaz ni pandai, kata aku lebih hebat daripada ustaz itu, kata. Nah, tak usah. Faham dong? Ataupun antum nak berbanding dengan ustaz yang lain, kata, itu tak usah. Faham dong? Itu banyak nanya, jangan larang, kata Nabi. Terus Nabi pun menyampaikan menahan harta, bakhil tapi suka meminta. Nah, dia ni orang yang pelit. Nabi tak suka orang yang pelit, bakhil. Dalam waktu yang bakhil itu dia pun masih minta. Boleh faham maksudnya? Dia itu berkemampuan tapi suka minta. Contoh, pergi keluar dengan kawan-kawan, kan? Dia boleh belanja, dia boleh masuk belanja, maksudnya beri apa sini? Belanja makan. Traktir. Boleh traktir, tapi dia minta suruh kawan traktir. Bro, kau lah traktir aku hari ni, lama tak makan kita ni keluar ni. Dia suka, walahal dia orang yang mampu, tapi dia suka meminta. Maka Nabi kata orang yang menahan harta seperti itu bakhil dan suka meminta. Terus Nabi kata apa lagi? Orang yang Nabi tidak suka, yakni orang yang durhaka pada orang tua, itu semua tahu. Dan juga Nabi tidak menyukai orang yang mengubur anak perempuan hidup-hidup. Ini terjadi di zaman jahiliyah, kan? Kalau lahir anak perempuan, mereka tidak suka. Orang-orang Arab tidak suka. Mereka lebih sukai daripada suka anak laki-laki berbanding wanita. Makanya dibunuh anak perempuan itu kalau itu anak yang pertama, kan? Begitu. Maka Nabi mengatakan beberapa tadi. Yang pertama, tidak menyebarkan perkara yang palsu. Yang kedua, tidak suka membuang harta. Apa tadi? Berboros. Yang ketiga, tidak suka orang yang banyak tanya. Yang keempat, Nabi tidak suka orang yang menahan hartanya tapi suka minta, kan? Ada duit, ada kemampuan, tak mau, tapi minta dengan orang lain. Ini dia. Dan Nabi tidak suka orang yang durhaka kepada orang tua, dan Nabi tidak suka orang yang menguburkan anak perempuan hidup-hidup. Ini hadis sahih. Maka ini beberapa nasihat yang disampaikan oleh Al-Mughirah kepada Muawiyah. Faham dong? Terus saya lanjutkan. Hisham, masih dalam bab 139, bab bakhil. Hisham menyampaikan kepada kami, ia berkata, aku mendengar Abu Uyainah mendengar daripada Al-Muqtadir, ia berkata, aku mendengar Jabir berkata, apabila Nabi SAW diminta sesuatu, baginda tidak pernah mengatakan la. Tidak pernah mengatakan la. Jadi Nabi kalau ada orang yang minta, pasti beri, walaupun orang tu minta baju yang Nabi pakai, pasti Nabi akan, ya Rasulullah, cantik baju ni, boleh aku ambil gamisnya, boleh aku pakai gamisnya. Nabi tetap langsung akan buka. Kalau Nabi pakai selendang, sorban, kan? Orang sahabat tu nasihat, ya Rasulullah, aku ingin serbanmu, langsung diberi. Nah, Nabi orang yang tidak pernah mengatakan la, tidak pernah mengatakan la. Sama juga, kan? Kisah yang sangat terkenal ketika Fatimah minta kepada Nabi seorang tukang orang gaji. Jadi Fatimah dengan Ali, pembantu rumah hidup, kan? Mereka ni berat bekerja. Jadi ketika mendengar Nabi mempunyai ramai orang yang tawanan perang, kan, ganimah, harta ganimah, tawanan perang, orang-orang yang ditawan. Jadi boleh jadikan sebagai hamba, boleh jadikan sebagai pembantu. Maka Ali suruh Fatimah, ni Rasulullah ada banyak tawanan perang, pergilah kau minta dengan ayahmu seorang pembantu, sebab aku lihat kau ni susah, kerja siang malam, kan? Tanganmu pun, tangan Fatimah pun udah maksudnya banyak bekerja, jadi kasar-kasar gitu, yes, berat bekerja maksudnya. Nah, kesian kau ya Fatimah, minta seorang pembantu dari ayahmu. Maka Fatimah pun pergi ke jumpa Rasulullah. Ya ayahku,
Nah, aku dengar engkau mempunyai tawanan perang, harta ganimah, berikan kami seorang pembantu. Maka Nabi langsung jawab, ya Fatimah, aku sudah mengagihkan semua orang. Aku tidak ada harta tawanan perang lagi, aku tidak ada harta ganimah. Semua tawanan perang sudah aku berikan kepada orang lain. Maka Fatimah pun merasa sedih, ya, nak pulang. Maka lihat, Nabi kan tidak ketika orang minta, Nabi tidak pernah mengatakan la. Nabi kata apa? Ya Fatimah, jangan kau bersedih. Maukah aku gantikan engkau dengan yang lain? Apa itu ya Rasulullah? Aku gantikan engkau tak perlu pembantu, tapi aku berikan suatu amalan yang boleh menggantikan pembantu. Kalau kau melakukan amalan ini, nescaya kau tidak perlu pembantu rumah. Kau boleh buat kerja itu seorang-seorang. Tanpa merasa susah, tanpa merasa capek, penat. Apa itu ya Rasulullah? Maka Nabi kata, sebelum engkau tidur setiap malam, sebelum engkau tidur, baca zikir Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 34 kali. 34 kali. Maka kau tidurlah, besok hari kau akan bangun dalam keadaan yang sehat, kuat, bersemangat untuk lakukan kerja rumah. Nah, ini Nabi SAW. Tak dapat berikan sesuatu, baginda akan berikan yang lain. Faham dong? Baik, saya lanjutkan. 140, bab 140. Harta yang baik milik orang yang baik. Harta yang baik milik orang yang baik. Nabi pernah mengutuskan orang menyampaikan perintah baginda kepadaku. Siapa yang kata ni? Amr bin As. Nabi pernah mengutuskan orang untuk menyampaikan perintah kepadaku agar aku membawa pakaian dan senjataku. Kemudian datang kepadanya, aku pun melaksanakan perintah baginda. Aku datang saat beliau sedang berwudu. Lantas beliau memandangku, kemudian manggut apa tu? Mengangguk. Okey, kemudian baginda menganggut lalu berkata, Amr, aku ingin mengutuskanmu memimpin sebuah pasukan hingga Allah berikan harta rampasan perang kepadamu dan aku ingin engkau miliki harta yang baik. Maka aku berkata, siapa yang berkata? Amr bin As. Sungguh aku masuk Islam bukan kerana inginkan harta ya Rasulullah. Aku masuk Islam kerana aku hanya memang cinta kepada Islam dan ingin bersama denganmu ya Rasulullah. Maka Nabi SAW bersabda, Amr, sebaik-baik harta yang baik adalah harta milik orang yang soleh. Harta milik orang yang soleh. Jadi harta tu boleh berada di tangan siapapun, tapi harta yang terbaik tu berada di tangan siapa? Orang yang soleh. Kenapa di tangan orang yang soleh harta itu terbaik? Sebab ada keberkahannya, sebab dia pun tidak merasa memiliki, dia pun senang untuk berbagi, kan? Kita dah belajar kemarin kisah siapa? Abdurrahman bin Auf. Yang kaya, tak pernah kekayaannya hilang. Gara-gara apa? Dia harta pada orang yang baik. Allah titipkan harta itu pada orang yang soleh. Jadi kalau anda Allah berikan kepada anda harta yang suatu harta titipan, maka pastikan anda itu orang yang soleh. Kalau anda berada di pihak yang soleh, maksudnya harta yang ada pada anda insya-Allah ada keberkahannya dan harta yang terbaik. Faham dong? Baik, opposite ceritanya tadi, bakhil, sifat bahil. Nah, siapa Haji Bakhil ni? Siapa Haji Bakhil ni? Nah, mau dengar kisah apa tidak ni? Mau dengar kisah atau tidak? Baik, ada kisahnya tentang anda lihat bagaimana sifat bakhil ini boleh menghancurkan seseorang. Baik, kisah yang pertama di zaman dulu ada seorang tua yang kaya. Inilah bawa dah tua dah, tapi kaya. Kayanya itu dia sangat-sangat pelit. Sangat apa? Pelit. Sampai kalau di rumah dia suruh masak, kalau dia masak, dia hidupkan api, kalau ada orang nampak, dia ada orang lalu depan rumah dia akan matikan api itu. Supaya orang tak minta. Oh gitu, di zaman dulu kan kalau ada orang panaskan dapurnya nak masak, kan orang tahu deh, ada rumah sebelah ni masak. Kalau kita tak ada makanan boleh kita minta ni. Dia sampai saking pelitnya dia memadamkan
apinya. Nah, rumahnya itu buruk. Kenapa buruk? Pintunya pun dah bergoyang. Sayang nak belanjakan harta, nak baiki rumah pun tak mau. Allah Rabbi. Boleh bayangkan saking pelitnya orang ni. Duit itu simpan, nak baiki rumah pun tak perlu. Faham tu? Nah, dia ni punya tokonya karyawannya gajinya Allah. Tak ada. Kerja berat lebih daripada jam waktu kerjanya, tapi diberi gaji yang sedikit. Maka orang yang sangat-sangat pelit. Nah, suatu hari tetangganya semua tahu dah, orang ni Haji Bahil. Haji Bahil. Nah, suatu hari Haji Bahil ini tidak datang ke toko dah 3 hari. 3 hari. Jadi jiran-jirannya pun merasa aneh. Biasa dia buka toko ni, kenapa tak buka ni? Kan 3 hari tak datang. Maka salah seorang jirannya pergi ke rumah nak jenguk, lihat apa yang terjadi kepadanya, takut-takut kurang sehat kan, sakit ke apa. Maka pergi ke rumah. Ketika sampai jiran ini ke rumah, dia melihat pintu rumah itu nak tercabut. Sebab memang dah rosak. Dalam hati dia kata, ya Allah, bahilnya dia ni, rumah sendiri pun tak mau baiki. Maka dari pintu itu dia melihat ke dalam, dia melihat ada si bapa Haji Bahil. Kita sebut Haji Bahil lah. Haji Bahil tu ada di situ kan, ke dalam keadaan dia tengah berbicara, tapi berbicara seorang-seorang, dan dia melihat daripada di malam hari dia begini, ada pelita dan ada berterang-benderang di atas meja. Rupanya semua adalah duit-duit dinar, duit emas, dan dia berbicara dengan duit emas itu seperti bicaranya seorang kekasih dengan kekasih gitu. Dia ambil duit itu, kata, wahai emas, aku ni dah tua dah, tak lama lagi aku akan berpisah denganmu, aku tak sanggup pisah dengan kau. Aku ni dah saking tua, penyakitnya kronis. Maka si jiran tu perhatikan dia kan. Maka apa dia buat dalam tu? Maka jirannya perhatikan gerak-geri apa yang dia buat. Dia berbicaralah dengan emas tadi tu, seorang-seorang. Dia berikan kata-kata yang kufur. Tahu kata-kata kufur? Kata-kata syirik. Kan? Aku tak mau berpisah dengan kau, lebih baik aku tak mau matilah kan. Itulah, dia tak ingat Allah pun. Kan? Dia cuma sedih kerana akan berpisah dengan emas simpanan hartanya. Maka apa yang dibuat? Saking dia aku tak mau berpisah dengan kau, aku nak ingin aku mati pun kau bersama dengan aku. Dalam kubur pun aku nak kau bersama dengan aku, wahai emas, dia kata kan. Aku nak kau pun dikuburkan bersama dengan aku. Tapi kalau aku kuburkan begitu, pasti orang akan ambil ya lah kan, dah mati kan. Diberikan harta gitu. Maka dia buat apa? Dia pun ambil di sebelahnya tu ada minyak. Dia ambil koin emas tu, dicelupkan ke dalam minyak tu, langsung ditelan. Satu persatu emas tu dimasukkan ke dalam mulutnya, ditelan, masukkan ke perut. Lihat, saking dia tak mau orang tahu dia ada emas, tak mau diambil oleh orang lain. Allah Rabbi, bayangkan. Maka si jiran yang lihat tu dari intai kan, dia pun kaget. Aduh, orang tua ni gila ke apa ni? Satu-satu dimasukkan. Maka si jiran ini pun 2 kali lipat. 2 kali 5. Apa kata dia dalam hati dia? Nah, mulalah datang satu sifat ingin apa maksudnya? Ingin memiliki apa samanya? Sifat rakus nak harta orang ni. Yes, tamat. Apa kata si jiran ni? Orang tua ni pasti mati ni. Pasti tak lama bertahan ni. Pasti tak lama bertahan dia ni. Dia akan mati. Ialah telan satu-satu emas. Maka dia buat apa? Dia pun langsung tutup pintu itu, dia pun ikat dengan besi. Supaya tak dapat dibuka. Dia kata, orang tua ni pasti mati dalam 3 hari ni. Dalam 3 hari. Pasti aku tahu. So orang tua ni sebatang kara, tidak ada orang lain kecuali orang tua ni tinggal. Maka dia kata yakin dengan cara dia makan begini pasti orang ni meninggal. Nah, setelah 3 hari dia pun datang ke rumah itu, ternyata memang orang tua tu mati, ditelan semua emas dalam perut. Berita ini hanya diketahui oleh siapa tadi? Jiran. Orang lain tidak tahu. Maka dia pun sebarkan kepada berita ni tentang kematian si Haji Bahil ni. Si Haji lah meninggal di rumahnya dah 3 hari dah. Langsung semua pun menguruskanlah mayatnya. Nah, ketika umat menguruskan mayatnya ni, jadi orang warga kompleks tu rasa hairan. Kenapa orang tua ni berat sangat ni? Kenapa berat? Berat sangat. Walhal tinggal tulang dengan kulit je ni kan. Kenapa saking berat sangat? Maka salah seorang tu kata, oh banyak dosa kali orang tua ni. Banyak dosa. Nah, tu Allah tunjuk dia, makanya berat jenazah dia ni.
Ada yang kata lain, oh orang tu ni pelit, maka pelit ni lah Allah beri azabnya ni. Maka orang lain tidak tahu bahawa dalam perutnya itu ada emas. Maka dikafankan, terus dikuburkan. Maka jiran yang tahu tu datang malam hari, gali kubur. Lihat bagaimana sifat tamak orang ni. Dua-dua yang tamak kan. Satu tamak, ini pun tamak. Apa dia buat? Dah dibukakan kain kafannya, dialihkan. Ternyata terus dia nampak perutnya kan besar kembung kan. Terus diambil pisau. Dikoyakkan perut jenazah tu. Dikoyakkan. Terus dia nampak emas. Emas. Ketika dia sentuh, ketika dia tersentuh, langsung angkat tangan dia. Sebab dia merasa emas itu, kepingan emas itu seperti batu yang membara, kayak api. Saking panasnya dia pun langsung dia pun melompat keluar daripada kubur, langsung balik rumah, direndam tangannya, cuba hilangkan, tak hilang, baru pegang sikit dah tu. Baru pegang sikit. Ni menunjukkan apa? Bagaimana azab Allah. Apa jadi pada emas tu? Ujung-ujungnya ialah siapa yang miliki? Dimanfaatkan apa tidak? Tak dimanfaatkan. Sekurang-kurangnya ketika dia meninggal kan, ketika dia meninggal langsung si jiran tu boleh katakan begini kan, ni dalam perut orang tua ni aku lihat ada emas, ayo kita bagikan supaya disedekahkan emasnya. Tapi tak, dia rakus, tamak, ingin memiliki. Ketika dia merasa nak memiliki emas itu, Allah pun halang dia daripada memiliki. Orang tua itu mati pun dalam keadaan su'ul khatimah. Nih, maka bayangkan betapa pelitnya orang. Nah, ada kisah lain. Mau dengar apa tidak nih? Mau kisah lain lagi? Mau? Supaya anda boleh lihat macam mana sifat bakhil ini boleh merosakkan kita. Nah, baik. Di zaman dulu, sama juga zaman dulu, ni kisah-kisah saya dapat daripada banyak kisah-kisah para sahabat, kisah-kisah tabi'in, kan? Nah, baik. Salah satunya kisah ni yang sama terkait dengan bakhil. Ada seorang kaya tapi pelit. Si suami yang kaya pelit, tapi isteri yang dermawan, isteri yang pemurah, suka bantu orang. Tapi si suami jenis yang pelit. Nah, maka dia hiduplah bersama, tahanlah, tetap dia hidup dengan si suami yang pelit itu. Maka suatu hari dia suruh si isteri masak seekor ayam. Satu ekor ayam disuruh masak. Ayam yang paling mahal kan, dimasak dengan rempah-rempah yang bagus kan. Nah, ketika dihidangkan dengan suaminya, kan, langsung ketika nak makan, tiba-tiba ada yang ketuk pintu rumah. Maka si isteri pergi buka pintu rumah, ternyata ada seorang fakir miskin. Bu, tolong berikan saya dah 3 hari tak makan. Saya minta kalau ada apa-apa di rumah, tolong berikan saya supaya saya boleh makan. Maka kata ibu ni langsung hatinya iyalah tersentuh gitu kan. Nah, maka dia nak bantu. Bentar Pak, saya minta izin suami saya akan bawakan makanan untuk Bapak. Terus pergilah dengan suaminya. Maka sang suami kata, siapa di sana? Siapa yang datang tu? Oh, ada yang miskin, dia minta makanan, wahai suamiku. Saya nak beri potongan ayam ni sedikit kepada dia. Kan banyak ayam ni, kita berdua ni dah terlalu banyak porsinya. Kan boleh berikan sedikit. Apa kata sang suami? Tak payah. Tak payah. Bilang dengan dia tak ada makanan. Tak ada makanan. Kan? Diusir. Maka diusir si peminta sedekah tu. Maka dengan berat hati si ibu ni nak sampaikan, maaf Pak, saya nak berikan tapi suami saya tak membolehkan, tak mengizinkan. Saya minta maaf Pak, saya minta maaf kan. Maka kata si peminta sedekah itu, dia kata, tak apalah Bu, Allah Maha Kaya. InsyaAllah Allah akan cukupkan saya. Nah, mudah-mudahan Allah beri keberkahan pada ibu. Dia doakan yang baik untuk si ibu. Mudah-mudahan ibu dapat rumah tangga yang sangat-sangat baiklah, kan gitu. Terus dia pun pergi. Maka setelah itu beberapa waktu sang suami jatuh bangkrut, perniagaannya semuanya bangkrut, kan, si suami yang kaya tadi ni. Maka sampai dia pun berkata pada istrinya, wahai istriku, aku dah tak mampu menafkahimu, maka aku ceraikanmu sekarang. Aku ceraikan engkau sekarang. Maka diceraikan istrinya yang baik tadi. Sebab dia tak mampu dah, kan, hilang semua hartanya. Maka isteri pun dah berpasrah terima takdir itu. Setelah beberapa waktu dipertemukan jodoh yang
yang lain. Dan jodoh yang lain ini malah lebih baik. Suaminya seorang yang dermawan, sangat-sangat kaya tapi sangat dermawan. Si isteri pun suka dapat suami itu. Maka suatu hari kisah yang sama, dia pun masak ayam yang sama. Masak yang sama, ketika nak dimasakkan untuk suaminya, nak dimakan, datang ada yang ketuk pintu rumah. Ketika diketuk pintu rumah, dilihat sang isteri, lihat ada peminta sedekah minta. Langsung, Pak sebentar saya tanyakan suami. Kan? Dan istrinya tahu nih, si suami pasti berikan. Maka kata pergi ke istrinya pergi kepada suami, "Bang, ada yang minta sedekah, minta makanan." Oh, sang suami pun gembira, berikan. Kalau nak berikan semua, berikanlah. Sangat suami yang sangat baik. Maka diberikan satu potong tu, bawa kepada laki itu. Ketika dah diberikan, balik itu dalam keadaan nangis dia. Nangis sang isteri. Maka kata sang suami, "Kenapa kau nangis, wahai istriku?" Dah tahu dah. Ketika orang tu minta sedekah, aku tidak tahu siapa dia. Tapi ketika aku berikan dia ayam, dia mendongakkan kepalanya, maka aku lihat wajahnya, dialah mantan suamiku yang dulu. Terus sang suami ni kata apa? "Wahai istriku, kau tahu apa tidak aku siapa? Akulah dulu yang minta sedekah dengan engkau, yang suami engkau tak bagi dulu." Dah terbalik. Dah, ini urusan Allah Subhanahu wa taala. Tengok, yang minta sedekah dulu jadi kaya. Yang usirkan orang tadi tu pelit jadi miskin. Maka hati-hati dengan harta. Baik, ada pertanyaan sampai di sini. Silakan. Yuk, silakan Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Oh, pemberian di Mina. Tak cukup katanya. Baik. Terus? Baik. Soal kita memberi itu, walaupun orang itu menipu, tadi kita tolak dia dengan cara yang baik. Tak usah berikan kata-kata yang tidak baik kepada si meminta tadi. Nah, itu adab kita. Faham tak? Walaupun kita tahu orang itu tidak baik, kan? Orang itu menipu, cara kita menolak untuk tidak memberi itu, kan? Kata, "Maaf Pak, saya tidak punya. Maaf ya. Nah, saya tak ada. Dah cukup dah. Tak usah kata kau ni ada kaki, kenapa kau tak ni?" Tak usah selidiki dia. Faham tak? Kau ni ada kaki bagus, tangan bagus, kenapa minta sedekah ni? Nah, kau ni menipu, jangan-jangan kau menipu. Tak usah kita soal benda itu semua. Nak beri silakan, tak beri pun kan. Itu kemauan kita kan? Ya ayyuhallazina amanu, surah Al-Baqarah 262. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Wahai orang-orang yang beriman, la tubtilu, jangan kamu batalkan shadaqatikum, pahala sedekahmu, bil manni, dengan menyebut-nyebut, wal adza, dan berkata yang tidak baik. Nak beri. Kalau tak mau beri, dah cakap, "Maaf, saya tidak ada." Tak usah tetap beri dia, dicaci maki dia. Keluarga kau ni memang dasar minta ni. Tetap beri. Itu dah sedekah yang Allah batalkan pahalanya. Faham tak? Tak usah berikan kata-kata yang tidak baik. Kalau tidak ada, tidak mau beri, dah terserah. Dah. Soal dia menipu atau tidak, itu urusan dia dengan Allah. Urusan dia dengan Allah. Tapi kalau itu menjadi suatu modus, maka boleh disampaikan dengan jemaah lain. Cuma jangan aibkan dia. Bu, kalau ada orang minta, diperhatikan. Gitu ya kan? Takut-takut dia ni sindiket, ada penipuan. Begitu saja. Faham tu? Jelas ya? Okey, ada yang lain? Silakan. Ya Pak, dah agak dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau dijelaskan bahwa nanti boros. Yes. Kalau boros itu bagaimana Pak? Apakah dengan kita mengeluarkan atau membeli satu barang dalam dan yang kedua,
Nabi Muhammad SAW tidak pernah orang yang kasihkan. Naam. Sekali kita. Naam. Kalau tidak salah saya, ada hadis Nabi itu yang mengatakan dia tidak suka melihat orang yang suka mengatakan. Apakah pernah kemungkinan hanya dalam satu kali atau sering kali atau selalu? Jelas. Baik. Supaya tidak ada orang. Baik. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yang pertama tadi boros. Apa itu boros? Kita membelanjakan harta kita, dia ada keperluan, kehendak, kan? Memenuhi keperluan dan memenuhi kehendak. Nah, boros itu jatuh ketika mana? Kita terlalu memenuhi kehendak dan juga kita membelanjakan untuk hal-hal yang tidak bermanfaat. Itu disebut boros. Ini secara umum. Kan kalau kita memenuhi keperluan kita, kalau sehari sebulan kita belanja rumah dapur itu 3 juta, maka siapkan 3 juta, itu tidak disebutkan boros, itu disebutkan apa? Nafkah. Keperluan rumah itu memang isi rumah itu memerlukan 3 juta, itu dia. Tapi kalau 3 juta dah cukup untuk memenuhi keperluan, tiba-tiba sebulan itu anda masukkan 10 juta. 7 juta tu jalan-jalan ke mana-mana kan. Pergi ke bioskop, nonton dan sebagainya. Maksudnya benda-benda buat apa tadi? Sukaria tadi kan. Benda yang tidak bermanfaat, maka itu jadi boros. Tapi kalau sekali-sekala kita bawa keluarga jalan-jalan, itu tak ada masalah. Maksudnya untuk hal yang tidak bermanfaat kita pakai duit itu, maka jadi boros. Iya, jual kan baju dah ada. Tak dipakai, tapi beli lagi baju baru. Tak usahlah, anak-anak muda HP-nya masih bagus, smartphone-nya bagus, tapi bila nampak iPhone yang baru, beli lagi, kan? Nah, laptopnya masih bagus, nak beli yang, itu dia. Itu jadi boros. Nah, itu dia tadi. Ya, baik, jelas yang pertama. Yang keduanya, tentang Nabi SAW, tentang minta yang mana salah, gitu. Minta yang mana salah? Kalau dia minta untuk memenuhi keperluannya, itu tidak menjadi masalah. Ataupun dia minta untuk bantu kesusahan hidupnya, minta utang. Pak, saya ini ada kesusahan nih, kan? Nah, saya ini tak bisa nyara keluarga saya nak berhutang untuk memenuhi keperluan hidupnya, maka itu tidak menjadi masalah kalau dia minta bantuan, begitu. Tapi kalau dia sengaja minta, tapi mengumpulkan. Yes. Nak mengumpulkan satu, yang keduanya minta untuk, tak usah jauh lah, kita lihat sinori yang paling mudah, daging kurban. Daging kurban. Nah, macam mana boleh jadi salah daging kurban tu? Ketika orang beri, alhamdulillah, tapi dah dapat dah, minta lagi yang lain, Pak, ada lagi, dikumpul, tumpuk. Itu dia tadi. Nah, tak diagihkan kepada yang seharusnya kan? Anda terus minta, nih, mesti minta, itu minta. Walhal dah ada dah banyak. Ni makan sebulan pun dah cukup dah, tapi anda masih lagi meminta, itu jadi yang salah. Ataupun meminta tadi macam tadi kan? Dia berkemampuan, tapi dia masih minta yang lain. Itu yang salah. Dia berkemampuan, tapi masih meminta. Dan tujuannya bukan yang benar. Tapi kalau kita minta sumbangan, minta dana, itu tak ada masalah. Faham tak? Untuk memenuhi suatu perkara. Faham tak? Nah, bukan untuk kehendak dia, tapi untuk memenuhi keperluan hidupnya. Jelas, Pak? Udah? Sip. Ada yang lain? Ada lagi? Bu? Tidak ada? Hah? Baik. Baik, yang terakhir. Nah, yang terakhir. Coba buka ayat Al-Quran. Minta dibaca siapa yang ada Al-Quran, sila buka kan? Surah ke-64 ayat yang ke-16. Ada surah ke-64 surah Taghabun ayat yang ke-16. Boleh bacakan terjemahannya? Okay, Pak Asep.
kesanggupanmu, dan dengarlah serta taatlah, dan infakkanlah harta yang baik untuk dirimu, dan barang siapa jaga dirinya dari kepikiran, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Baik, jadi fokus pada ayat yang terakhir, penghujung ayat itu. Wa may yuqashuha nafsihi faulaika humul muflihun. Kan? Dan orang-orang yang memelihara dirinya daripada tabiat bahil ataupun sifat bahilnya, sifat pelitnya, maka merekalah orang-orang yang beruntung, berjaya, sukses. Nah, daripada ayat ini maka ulama mendatangkan suatu doa yang sangat bermanfaat untuk kita amalkan. Jadi kalau anda mengamalkannya, maka anda termasuk orang-orang yang mudah-mudahan minta dijauhkan daripada sifat bakhil, sifat bahil. Baik, itu bukan doa Nabi, tapi daripada sahabat, sahabat. Baik, apa doanya? Doanya lebih kurang seperti ayat yang kita baca tadi, kan? Surah At-Takabun ayat yang ke berapa tadi? Ke-16. Baik. Jadi doanya dicatatkan oleh seorang ulama, saya lupa nama beliau, tapi doa ini dibaca oleh siapa? Sahabat Nabi yang terkenal, Abdurrahman bin Auf. Ketika keliling Ka'bah, beliau tawaf, dari seorang sahabat lain melihat, Sufyan As-Tsauri lihat Abdurrahman bin Auf mengulang-ulangi doa yang ini, doa ini. Apa doanya? Allahumma sama-sama lah semangat, tak ada pula ni. Allahumma kini syuha nafsi waj'alni minal muflihin. Allahumma kini qaf kini syuha nafsi suha ha belakang sin shin syuha nafsi waj'alni minal muflihin. Saya ulang Allahumma kini syuha nafsi waj'alni minal muflihin. Ya Allah, ya Allah, hilangkanlah dariku sifat pelit dan tamak, dan jadikanlah aku orang-orang yang beruntung. Nanti dikirimkan Pak Asep ya, saya kirimkan doa ini, nanti dikirimkan ke grup. Ya Allahumma kini syuha nafsi waj'alni minal muflihin. Oh, minal muslimin. Dah, ibu dah muslimin dah. Muflihin kan? Kalau dalam ayat Quran itu kan lain, muflihun. Nah, ini muflihin, aku yang beruntung. Ya Allah, hilangkan dariku sifat pelit dan tamak, dan jadikanlah aku orang-orang yang beruntung. Allahumma kini syuha nafsi waj'alni minal muflihin. Udah hafal? Dah senang hafal lah, tak susahnya. Kalau ini pun tak hafal susah agak ni. Allahumma kini syuha nafsi waj'alni minal yang mutatahhirin. Waj'alni minal muflihin. Nah, nanti grup dikirimkan ya, dikirimkan ke grup. Allahumma barik lana. Allahumma kini syuha nafsi. Dah hafal dah semua. Bagus. Baik, jadi intinya tadi sedekah yang baik adalah pada orang yang sedekah yang baik, harta yang baik adalah ada pada harta orang-orang yang baik, dipegang oleh orang-orang baik. Nah, di situ ada juga satu kesempurnaan sedekah itu datang bila
ketika kita memberikan yang terbaik. Boleh faham? Apa yang paling anda cinta, anda berikan, itu sedekah yang terbaik. Surah Ali Imran ayat 92. Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Kan? Surah Ali Imran ayat 92. Kamu tidak akan sekali-kali mencapai hakikat kebajikan itu, kan? Sampai anda memberikan yang terbaik, yang sempurna. Yang paling kamu sukai. Apa yang bapak paling suka? Tumpuk. Bernilailah sikit. Paling suka, apa dia paling suka? Itu yang anda berikan. Maka contoh, anda beri satu contoh. Sahabat yang besar. Namanya, kalau bapak, seorang sahabat yang sangat-sangat luar biasa. Abu Talha Al-Ansari. Abu Talha Al-Ansari. Beliau ni punya kebun yang luas. Di depan Masjid Nabawi. Di depan Masjid Nabawi, bayangkan kebunnya di depan Masjid Nabawi, dan Nabi sering singgah ke kebun kurma itu, minum air di situ, dan situ sumber air yang paling bersih di Madinah. Ketika ayat yang saya bacakan itu turun, lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun, kamu tidak akan mencapai hakikat kesempurnaan itu sampai anda berikan yang terbaik. Maka dia pun kata, ya Rasulullah, aku ingin wakafkan kebunku. Kebun yang terbaik ini, nama kebunnya tak salah saya Bayruha. Nama kebun ni Bayruha. Nah, maka Nabi kata, wah inilah orang yang turun ayat tu langsung nak berikan yang terbaik. Aku paling cinta kebunku ini ya Rasulullah. Maka aku ketika turun ayat ni, aku merasa aku nak berikan yang terbaik. Maka sekarang kalau bapak pergi ke umrah, pergi ke Masjid Nabawi, saya berikan lokasinya. Yang pintu belakang, bapak pintu belakang yang ada 5 kubah tu, 5 kubah kecil. 5 kubah kecil di atas yang berwarna biru. Ada pintu satu belakang tu. Nah, kalau bapak masuk ke pintu itu, situlah tempat dulunya ada kebun Abu Talha tadi. Di Madinah, Masjid Nabawi. Kan nama Masjid Nabawi kan pernah keliling semuanya. Kalau pernah keliling semua masjid kan di situ kan. Di Masjid Nabawi belakangnya, bukan yang kubah hijau. Opposite-nya, bertepatan belakangnya ada kubah kecil yang 5 kubah. Terus ada pintu besar, pintu belakang. Maka anda masuk ke Masjid Nabawi melalui pintu belakang. Situ lokasi dulunya kebun kurma Abu Talha. Nah ini dia berikan yang terbaik. Dia tak fikir duit besar ni ratusan juta, tak ada. Dia berikan, ni orang yang terbaik. Kalau bapak ada banyak kereta, kan? Nih ada yang susah, yang tak ada mobil, nak berikan dia satu mobil, pakai pak, wakaf mobil. Sanggup apa tidak? Nah kalau masih tak bisa lah Ustaz, mana boleh. Gitu masih anak kata hubbu dunia. Ni tingkatan yang tertinggi. Saya sudahi dengan satu kisah imam yang besar, saya lupa namanya, Imam Abu Hatim, saya lupa namanya. Tapi kisah yang sangat-sangat luar biasa tentang ayat ni tadi. Maka Imam Abu Hatim, nama ulama ni yang saya lupa. Maka didatangi tamu yang besar-besar, orang-orang pejabat. Maka disuruh imam ni, ulama ni kata, masakkan makanan yang paling mahal sekali untuk tetamu, dan itu makanan yang paling disukai oleh imam ni, ulama besar ni. Apa dia? Nama makanan itu halwa. Halwa, sejenis kuih Arab yang mana dibuat daripada bahan yang paling mahal. Nak buatnya pun waktu yang lama. Jadi isteri ni bersusah payah siapkan makanan itu paling mahal, paling mahal di tanah Arab, paling mahal. Maka dihidangkan satu piring depan apa? Depan tamu-tamunya. Lihat, imamnya suka kan? Dia suka makanan tu, disiapkan makanan itu nak diberikan pada tamu, orang-orang pejabat besar. Nah, ketika nak makan, maka ulama ni ambil, terus pejabat pun ambil. Tiba-tiba ada yang ketuk pintu rumah. Nah, mula lagi dah ni kan? Ketuk pintu rumah. Maka si anak ulama ni pun pergi cek. Oh, rupanya ada yang orang gila minta makanan. Orang gila. Maka kata ulama ni, siapa nak? Oh, Pak, ada ni orang gila minta makanan. Saya nak ke dapur ambilkan makanan. Maka apa kata ulama ni? Tunggu. Dia ambil piring ni. Halwa yang paling mahal ni. Kau berikan dia sedikit. Berikan dia sedikit, dia berikan. Maka si anak pun faham. Oh, minta si orang gila tu ambil lah kan. Nah, mungkin sepotong diberikan. Maka si anak ni pun bawa sampai ke orang gila tu. Apa orang gila tu buat? Dia ambil semuanya. Dia ambil semua langsung pergi. Si anak pun nak kejar. Aduh, nak gimana? Ya, ayah
telah berikan kepada orang yang tak tahu tentang makanan itu. Faham tak? Orang bapa kalau ayah suruh berikan pada orang gila kan, orang gila ni kan tak tahu kepentingan apa nilainya makanan halua ni. Sebab paling mana orang gila tahu makanan ni mahal ke tak? Bagi dia makanan. Faham tak? Bagi dia makanan, tak kisah dia makanan tu mahal ataupun tidak. Kalau ayah kan tadi lebih baik ayah, saya kata tadi ada orang gila kan ayah suruh, kalau lebih baik kalau ayah suruh saya pergi ke dapur ambil makanan yang lain, kan ada makanan yang lain di dapur ya, kan berikan pada orang gila tu, taklah kita rugi kan. Maka apa kata si ulama ni, ini kalimat yang sangat-sangat menggugah jiwa kita. Bagi aku tak kisah orang gila itu tahu makanan itu nilainya seberapa banyak besar, yang penting Allah tahu. Boleh faham? Aku tak kisah orang gila ni tahu ke tidak nilai yang aku berikan tadi, makanan yang aku berikan. Yang penting Allah tahu nilainya. Faham dong? Maka sesungguhnya sedekah yang terbaik adalah berikan yang terbaik. Kalau kita maaf dia kata simpan untuk kita ni, beri makanan yang lain. Betul. Maka kita rubahkan sifat itu. Mudah-mudahan Allah berikan kita sifat keistiqomahan untuk tetap beramal, untuk berbagi, dan juga yang paling penting, mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada sifat bakhil. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.